Сахара информационной береги Халта часто отхардин коррекот студия Евгений Тойтонапилевин. Итоги хенен. Бүгүнгү күн тургунан Сахаргер коронавирус утары бүгү бастыгы компаниянын 19.98 жылда 12 семиномно 12.306 кеха уколдатылар. Ол егер 6 састырыттан ага жонга берелер бүгүнү холбан 15.00 такса кыржагасылла. Бүгүн Сахаргер коронавирус утары эби 30.600 доза вакцинаны агалылар 10 республикатагы сугол штаб кеңештер биттеринен аспыт суккага эби сүйлбе 5 кеге хотулунда. 15 кеге жокускайга, чурапчыга, мирнеге 15-ти, аммага, нерунгрига, нюрбага, өлөхүмөгө тааттагы онна усалданга 1-ди кеге корона жаңар каптарда. Непосредственно вы помните, что вчера был подписан, 1 апреля был подписан указ главы Республики Саха-Якутия, который продлил режим самоизоляции для лиц пожилого возраста, старше 60 лет и лиц, болеющих хроническими заболеваниями. В связи с возникающими вопросами хочу обратить внимание на то, что на лиц, которые вакцинированы, либо непосредственно прошли заболевание соответствующим лечением в течение 6 месяцев, данное правило о самоизоляции не распространяется. Я хочу обратить сегодня внимание на то, что у нас в режиме новых стандартов проводятся у нас ряд мероприятий, в том числе мероприятия и с приезжающими гражданами. В аэропорту города Якутска проводится термоконтроль. Все мероприятия, которые проводятся, в том числе спортивные, необходимо четко соблюдать как дистанцию, так и, значит, непосредственно меры индивидуальной санитарной безопасности. Халлан иререн сыя аян сыры хачактанар бүгүн Халыма федеральный аян солугар алдан өрүскө транспорт уюгун атчаттылар. Бүлүү сол управление тахитнерлеринен хандыга мене алдан кайысканан муунан 30 тоннага эле тиер яханнак тимир көлө кылжары көңүлленер өссө үс күнүнен аны түөт кыхыңгы солга хачактаахыны киллерехтере. Республикага үйрегири вестибеле салганнар быйылгы тотальный диктант жокускайга ытылара күйтүлдер. Бу черчитинен национальный библиотекага үйрегири кинин арыйдылар. Маннан учча тылгар уонна сыгата суох суру ярга, алгаха суох агарга тухуланмыт сүйстен такса кинеге, энциклопедия, наука уонна үйрег литературата хараллар. Онан тылын өхүн сайыннарын билидин ханатын багалаг жонго септек саңа усулобия терейдилер. Бу центр самый главный сыладен, бо хазбиди сахасерин алоктого, нуча тылын билерин, сепке сурьерин күйрдек дейтин. Библиотека грамотности ден, бо центр игер кирер. Ол центр грамотности кенегелер ден бо бодах. Библиотека грамотности ден дефетне беге кенегелер тухынан хангарауд, антон центр грамотности ден дир болу апытне беге онна кенегелер беппалар, онна үтылықтақ отон бұланғы тұрар мероприятиялар болу. Бүгүн республика прокуратурада ордук ырвонна каттан оңгуллары буруйдары серетиге тухуланмыт сеттис ахагас форумун терияны ытта. Ахагас кепсетитигер барабытылства челеттире из жыла следственный комитет уфсин онна прокуратура сотрудниктара итенне общественне скытыны ылылар. Сүрүн болгомтон эхеленне арыгыны ийитин атчатыга урулунна олкурдук манна жон буруйу итерик туруктаг сылжан оңорорун ыйдылар. Аспыт сыл көлдөрү үтүгөр ологуран серетере үйдөтөрөнү күйхүрдүйок тогостогон ыйдылар итенне атын суоллары тобуларга быхардылар. Кетинче сүрбес ултыми күнен саха сирекер белетемет холомной бұрый опсай ақсаны ачабы тепті боллағына, орды көріған бұрый оңыру ақсаны төптірінен бәбет. Мантан үксе арғыны хейс адула болар. Холомной бұрыйдар олыған аңардары вастаяны дұқуды соғы жонын оңғылдар. Етіні сәрге өзгімін бері ұрыққы түгір холомной пейтін әскетардылы сылжы бұт жонын оңғылдар. Ағағыз кепсеті етімі күнен бүгінге бар қалғалақ вопростары қайдақ бұхарар тұғынан әтейлер кейділер, салғы қайдақ өлі барықтаған жүлестілер. Жокускайга күйөк төлөн ситимин саңардыы булан актык барар гаахынан качер саха транснефтигаз компания үлөхеттере билигин сайсыры окургар үлөлилер. Газ ситимин өрүмөнүн тухунан коллегам Екатерина Мосова кепсир. Можутага техника кыа күйе туактан иңнибите баарай көрүөк бетире өттүгөр асфальт суолу жөлү үттен тырлатар. Ол кене тоң буору тогута каайан бааныллар. Өрүн иргиер үле Олег Мартынович кытаанак лийдинен салалылар. Жокускайга иймен улуусатыгар газ эрге турбаларын уларытаары кини олуньо ыйттан тургурар. Техникалар бу деген барда хаңалар үчүгөйдер. Бу трактырга основном үч салылатын бем. Анан
Сайсыры окуругар қабылдар улысыға газ ұтағын аспыт весе тоны сылдыргар улбыттыра. Оны олорчы ороанылан 219 мм эргенделеғ анғы турбанан сол бұялар. Тоқты мәйдәбетағына бору техника логлорыта тардар. Арай сибес кабелі бар болағына күл илінен түйінен турбаны сетем анынан ағыралар. Олиын сорақ керчікке 2 метре диринге тие күржанен қалылар. Билеген сир тон болан газовиктер түйеда бағарбыттарын еген ырағы өтіппеттер. Күнге мұңытан 4 метре сире қаған ол кенне аны турбаны ұғыралар. Оны Чайковский улысадыттан илмен үрдігер тургелар ден түйілгеға дейрі пердехтәқтер. Ол ұстата тығынша 300 метреға тәңнеге. Бұқат программатын солың ұрудың ене бітектақ. Инженерні коммуникация газ өтіпеттің техника, спецтехника задействована, и монтажная бригада, он и все подрядчиктер балдар. Улени тетимнехтик ситерен которон ғымын отуд бир күнігер түмік түйіпіт дейін газовиктер бигетик эреннерелер. Күйіктілін утаған тарды уанна саңарды республикаға бир тутақ солталағынан сыл сорук жәнке эппетнес үрдік. Екатерина Масова, Георгий Григорьев, Чекускай. Бүгін Маулыр Ржевуд коммуналы қағайсту семинар мұнжыған черчетінен бастың инженер, онына бастың үлі қарысты бұл инспекциялығы ғаден күріқтері тәрділер, тәрәхен бастығы күнігер кейін қоракқа коммуналы қағайсту өлетін тула кәпсеттілер. Себе мұнжыға 200 күнігер Амалуғығар қылабының инженердар күріқтерін аң бастығы тәрділер. Ман республика барулыстарыдтан Виз бастыки билистан мистегатик свиткатачилар Новосибирске коракка барарихин путевкага тиксехтере кенелер бу корак соботугар сылджан хочуолылар насостар хайдан хонларын илэ характардан көрен опыт атастахан келехтере. Опыт атастахыта бэбэлэн бисэлле көсэллер. Оно то бұйыл аби главный инженер дарбыты неме эвэн берді бит. Кенелер то бұйыл бастыкаларын манык көрехтеги кенеге анатывыт, тан манталы то неме ежегодно тан гитар кудук мероприятия то барыға. Иделях аме вопросар балдар, конечно, би именно бут эльтевит аттюттан, табу спортингден аби бэбэт келдерін берді бит, онда харайны би бэбэт келдерін берді бит. Түлбелерінен ұдылар бастың өлі қолы бұрдарын тұла бәрдігісті аққа төрүт түлбем төлікөті ден форумы тәрейділер маннағы сарасы ұлыстан Джон Серге түмсен тоқ туынан кәсепеттерін келер сюжеттен білсін. Бүгін кәмбертіскей суық тәрілті бұғытынан анал регистрацияны барбыт төлбелер салай атчылара дастыбырыне тұттылар. Кәлбет күтті атчылар сүрін сұрықтарынан төлбі өлетігерін әйленені бүттің қабан көқті әғулені сетігі боларын әтінілер. Бұ төлбі айдыдығыр тәрәхін өттігер қайдақ өйбілдер ұдылаларын оны опыта тастығы болу, оны екі состолға төлбе халай атчылара бұ активтара қалан бәлін бастың опыттарын тарғатықты ақтыр. Нәйлектерге келінге кәмге төлбелері коммерческай соқ тәрілді бұғытынан регистрациялан, арас конкурстарға, проекттарға күттан, өйбіл үп ұлан үгі сылларға көйтірбатақ бопростар, онуттан қамсыларға терек болулар. Тұңынша нәйленелі әбірдігістәх әбі төлбеті үп сыллағыда регистрацияны ағын, ұлыс республика тағымнағы ғранарылан, оғы бұл хаққатын тұтан, таланнағы ұлық тоқтырын екерділарға масың ұғы күректерін ұппыттар. Төлбені күтті офсайынан үлелі тух арай гаракан хогас тяхтым багарбан, потому что каз бир дики хака подход блок надо олбо конкурс каталлар каталлар гар хим бир боллане бли гаракин кайгин, онна так тюль бебит тух пар трехме бартер каттатыр. Антон то светер хам нагар сюрин балхам тано бо то юридическая регистрация на ахан гран нарга каттан үп-ыларын күйіқ берек қанада, түйік үз болуқ қанада. Оныттан кенелер бұл коллегаларын опыттырдан әме көрсен, ұлсан, бәлін опыттырын берсен, баран келен сайдан елдерігер бұл маңнық форумлар түйік үз болу. Төрүт төлбет өлкөтін түстіүр кең ұңырғылақ тәрәхіңе енеке сайдар суалар тобылан, үлі опытын үлестен салғы олық ұйгутын түстіүрге олық болу. Адлена Тастырова, Еден Наговицына, Михаил Мардовской, Михута, Горная, Бердігістәх.
Жукуске унарнерингрия репортерны ремюнюлеритен сектерен саппаска мийней дегі көтер балаханы білемнилер. Бұры бұтылсы бірздетелі Андрей Тарасенко транспорт онна сол из қағайствуаты министерсі бәтігер авиакомпанияларға табығаста графика лоқтурға хордақтата. Единесірге қачыстуаны бербекелер лабораториеттан сөмелі өккедері уматығы ғыратан тексерелерінден тустабы проғу бұғарар кетті. Аэропорту Севера компания генеральный директор Вадим Волков Гиднербитнани Китунча Хитбетюц Лугадери Уомбис аэропорт комплекс Нюрмен Нюхтеля Олгигар Семилет Кютер Балахатын Джейни Уоту Тутохтара. Бастынгал Раджи Уот Туттан Бейкета Кахайстуатын Туттан Сюйхи Сылгы Көрен Буяннах Тельгенетерне Терінен Атыттарга Ютио Холовыр Болалар. Манысерге Хотын Тюнгілігі Хелегер Тарбақтаргар Таланнақ Нурот Мастардара Олралар. Кенлері барыларын Алла Сыгыла Тюм Сюйхи Темнер. Түңілін әлігер далбар қотуттар тарбақтарғар таланнақ нұрот мастардара үгістер. Олортан биддестерінен истеннен Акулина Скрябина болар. Акулина некентевна күнді түйләқтері имитен бәргеғелері сонныры деген Джон Мақталын ұлар. Бәргеғеті дейтін, онына реставрациятын. Қандық бар бәргеғені ұшанка, кубанка, қандық мода өті болар дағанайы. Урухуйонна технология чуталына үлелер Лидия Николаева кумағыттан раз бұғылақ тағалақ оңғықтары, кукулалары оңғырыр, тарбағар талба таланнақ талбар қотын. Лидия Михайловна оғылыру онна ұлыған жону бәйтін саталбалыға рухуяр, үгіз мастер-кластары ғытар арас қайысқалақ бұстапқаларға көрілерге күрутын күттін нелеген атын аттатар. Кукула хүлден хайдын әрер. Улыспыттан хүрден поддержкалыр, олақа дейтін лэттірі, Евдеке Николаевна, Кыргыттар. Түңілі бір ұтық маңы ғалары Анна Федор Байышевтар сүрбетчі сыл ұстада бағынай қағайстаны тәрінен сайлықтарғыр ұғыру тұғынан сүйі сібейіне еттен, кроликтары сағылары курусалары көрінестен олар бұттара. Біреген сағыраннар кеннер үтуе жылыларын олара салғыр. Того, хана, сана недиене, во доннагате веркиле битератох таришуе. Түмсүйкө гөлөхөндөн төңүлүгө көгөрдүүлөлөр ыйтылганнар отоннох мастаролор доннор, сибекке арахан ханнар кас билдигил теплисе туттаннар, уркута бордах төңүлү бөхөлөгө билигин күйүгүнөн сидигилир. Бияка аласылыгар алтонтан такка ыл хыджар, оно булана Билинар этебин жону үлелетин, оғылырғытын үлеға үйреттин, үлелетин, үлелетин, үле варамы кейіні кейі оңырар деммін. Бұқырды қаснығыле кайы ала сығылыра бейлерін сатабылларын, жоғырдарын, жарықтарын, бай опыттарын жонғы Сергеға кәпсен білгендерін тұғы сирін ғылын ұлығын көгілілділер. Зой Герасимова, Сақатер Веденеті, мәне қаңылас. Соның мөтетін не қанығыз әфиргә көрсе қадері.